Powiedz mami. No powiedz, co robimy teraz? Co chcesz? Powiedz please. Jaśminko, powiedz please. Mama zrobi buju buju. Powiedz please. Co chcesz? Idziemy do domu? Ile? Buju buju? A ile masz lat? A jaka jesteś duża? A i gdzie masz broda? Co to jest? Co to jest? A gdzie jest nos? A gdzie jest oko? Aj. A gdzie jest policzek? Tak. A zęby? A ręka? A noga? A gdzie jest brzuszek? Brzuszek! To jest kolano. A gdzie jest ucho? A powiedz mamie I love you. I miss you. Okej. Teraz buju buju? Okej. Powiedz please. Okej. Powiedz jeszcze bye bye. Pomachaj bye bye. Pomachaj do mamy. Powiedz bye bye. No. Powiedz bye bye. Powiedz bye bye? Okej. Abi? Gdzie jest Abi? Wołaj Abi. Powiedz chodź tu. Powiedz chodź tu. No już. Będziemy buju buju robić? Jaśminko? To powiedz tutaj do kamery bye bye. A gdzie jest plane? Tam poleciał? No już, będziemy robić buju buju. No to powiedz papa. Bye bye. Bye bye Jaśminko. Powiedz bye bye mami. I love you. I love you. I miss you. Okay.